pewnie nas nie znacie. To ja jestem Ashley, a to jest moja przyjaciółka Agnieszka. Hej! A więc jak wiecie, ten film gdzieś w naszej szkoły, w ogóle nie szkoły wytrzepł. Tak, nie? Jest taki głupi, bo ruszamy dzielnie spod wody, nie? To jak tam, no, ale przyjaciel wpadł, Skorupek wymyślił nowy, zapraszamy go. Więc cześć, nazywam się Spad i jestem, wiecie, krabem. No i śpiewam nowy film, który też się zgodził, a więc tak. Piłka jest okrągła, chłopaki lubią grać, choć trochę im nie idzie, prosimy się no. No, dobra, to by było na tyle. Pa!